Istalena tette 12, tette 10 matu 2, 15 menit, iya, tamena wettunna loroe. Jadi, sambil ditajangi wettunna loroe, uterima jolo pattette telepon edi. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Biasa Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai disingenna watakkaleta. Nabaliki parakaiwi hadisingenna watakkaleta, wana yang kena seku Polman, aga tu mai kareba? Alhamdulillah, kada makanja mua. Mapella-pella mua naseng seku Polman makokoe. Iya, mapella. Alhamdulillah. Kalau suasana Tita magai? Makanja ma. Oh, makanja-kanja ma. Iya, pastina tu bahagia ki di ku makanja manaseng. Atie naseng makokoe. Iya. Iya. Wana tega ki makokoe? Engka ka ko kantoro e. Wih, engka ki ku kantoro e. Iya. Oke. Nakku engka ki ku kantoro e sambil marengkalinga naseng 87.6. Ya, tapi mungkin naseng makokoe monitor ki melalui Indonesia Streaming di. Iya. Iya. Oke, wana, elong aga tu mai? Mutaro ada. Hah? Mutaro ada. Mutaro ada? Iya. Iga melong ero? Isseng iga? Oh, de' misseng pakkelonna. Mutaro ada. Iya. Iya, mutaro anu mita kue, mutaro onga paria, mutaro sajanrennu. Iya miro elonna, de' gaga mutaro anga ada. De' gaga mutaro anga ada? De' gaga. Iya. Wana, iga, seandainya te sengngiriki pakkelonna di, iya, usapparakki nasukku melalui nasu pakkelonna, nakku de' gaga, iya. Laingnge na? Iya, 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 iya. Iya. Tega-tega makanja. Iya, sesuai dengan perasaan. Iya ga? Iya. Oke deh. Wana iga melo talettu-letturi? Engka denre Mama Selfie. Iya. Katoi Bunda Yoha, Sibuka Sape. Iga pi? Katoi Putra Teje. Iya. Katoi Eca. Katoi Bunda Eni, Seladen Naba. Iya. Katoi Bapak Yusuf Pudu sebagai Bojang Cina. Iya. Katoi Putra Keke. Katoi Bapak Ustaz Aka. Iya. Katoi Ibu Cida, Ika, iya manenna. Iya, maneng-manenna. Spesialna? Spesialna? Iya. Buat yang jauh di sana. Sejauh apa itu? Heeh, kan yang jauh di sana, siapa tahu rekeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Wana, terima kasih untuk Anda. Spesial naseng untuk yang jauh di sana. Iya, heeh. Oke, mudah-mudahan yang jauh di sana, yang jauh di sini ya, sibawa Iga Radio makkokkoe di, iya, nasaba matu ya. Iya, spesial naseng untuk idi. Iya, lanjut kasi ku penelpon WA idi, iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Biasa Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai adisingenna watakkaleta. Nabaliki parakai adisingenna watakkaleta, Kak Endan RS, aga tu mekareba magganjeng makkokkoe. Ala, pada mawenni. Pada mawenni. Tega makanja wenni na ya? Matakka-takka. Makanja-kanja mita wenni. Oh, makanja-kanja wenni na ya? Iya. Oh iya ga. Aga bedakang iro? Pasti salai. Wenni mapella-pellai. Makkokkoe? Iya, mendung-mendungi. Mapella apa kubungi? Mendung mai, he. Oh, berarti de' napada cuaca idi. Iya. Ya, tapi de' mato namagaga ku cuaca mi mendung, yang penting atinna Kak Endang ya cerah ceria. Iya ga? Oh, de' nengkana mendung atiku. Oh, de' nengkana mendung. Oke, Kak Endang, terima kasih. Ga melo tajumpa-jumpai. De' weddikki ga mellau elong. Elong naga. Oi, malau mamma ki nakecewa ki ku de' gaga. Engka tu. Elong naga. Tau ritangke'na atikku. Tau ritangke'na atikku. Iya. Tau ritangke'na atikku. De' gaga tau ri, anu tu, ki na tania tau to. To. Tau ritangke'na atikku. Ah, iga melong ero? Nabila. Nabila, to ritangke'na atikku. Engka to? Ai. De' gaga? De' gaga. Ah, anna pale, tiana massenga. Manengka? De' nawelo. Oh, de' natelo di, tiana massenga. Oke, cina pisa paraki Kak Endang, iga melo talettu-letturi. Walengngi ole wana onna, engka Silaong Labe. Engka toi Indo Pita Wagolla. Mama Selfie, Mama Dinul, Mama Resa sibatuang Takur. De nengka wallupai Bunda Uha siba Bapak Sape. Iya. Apa de tu nengka nallupaika. Iya. Engka Yeca, engka toi Bunda Bos. Namuto nallupaina. Iya, tetep tianggerang. Dennaro dengkanang. Iya. Bunda Eni siba Dennaba. Iya. Engka toi Aji Anis. Aji Anis. Iya. Ica, Ica. Iga piro di? Iga pi kira-kira? Oh, Farhan, Farhan ku Sidrap. Engka Wa Illo ni. Iya. Iga piro do Aji, Pak Haji Laugi. Bapak Haji Laugi, sama, iya. Sibawa Haji Anis. Purani Haji Anis denre. Iga senaro Ani Amsi. Ani Hamsi. Ani Hamsi. Iya. Andika, sibawa pasanganna, de bisa. Iya, pasanganna paccappurna iga. Paccappurna. Iga ro paccappurna mangello. Iga kira-kira. Iga senna. Bapak Haji Yusuf Udu. Iya. Bapak Haji Yusuf, Pak Maji. Pak Maji to. Bapak Tata to. Iga Pak Haji Iskandar. Bapak Haji Iskandar yang ke Kepala Perkesi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih Kak Endang RS yang kena seko Maganje di. Iya, terima kasih engka tato naseng hadir, horwaki naseng acara nama padeng dari esoe. Oke, seddi pi telepon terima, apa tutup jolo acara ini. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven membantu memelihara daya tahan tubuh. Bio Seven, salai Pak Ustaz. Iya, Bio Seven. Membantu memelihara. Ogi'na, Pak Ustaz, ogi'na. Iya. Nabantuki parakai ya disingenna. Nabantuki parakai ya disingenna watakkalewe. Napero cocok Pak Ustaz kan sesuai dengan mata acara. Iya, oh, iya. Makkokko kan elong-elong ogi. Ha. Begitu, Kak. Iya, harus begitu. Wallupai. Oh, tallupai ga. Iya. Magaga tu mai karebai Pak Ustaz makkokkoe. Tapi de' ma wallupaiki. Oh, de' ma tallupai ka, iya, iya. Iya, ma. Masih ada de' natakkalupa. Iya, masih kumupi kantoro ya, atau engkani ga ku Kasibota? Iya, balik ka ke ini dari kantor tadi. Oh, dari pelih kantoro edi, iya, lisu bolae. Oke. Elong aga melo tengkalinga Pak Ustaz atau meloki maccoe? Melo ka mappesan lagu. Iya, iya, pesanni aga, aga kira-kira. Tapi kebanyakan sedih. De' gaga lagu ikut. Iya, tong de' napa de yolo e. Iya, iya. De' sikatega maneng lao. Itu masa diwangkalinga maka dekat sini nah ya rata pesan lagu e. De' mana gaga. Ya kada ka pesan bawang no baso. Iya, baso bawang no pesan mai ka matu. Iya, iga elong aga Pak Ustaz? Aga judulnya no? Ya tega e. Idi. Rimulanna cennipa ripirasai. Oh, rimulanna cennipa ipirasai di. Nah. Oh iya. Ri tengngana cenninna wae kaluku. Anu kapang, ero paria cappa'na. Ah, ero kapang. Iya, cina matu sappariki iga melo tareng. Iyaro nalalo iga, iya, iya, baru-baru. Iya, Kak Endang RS ku Magganjeng. Oh, jadi macawe mi ero. Iya, sicawe mi ero. Iya, Endang RS. Iya. Kemudian Wana. Wana Polman. Wana Polman, kemudian Bunda Uha. Iya. Beserta suaminya. Iya, Bapak Sape. Bapak Sape, Bapak Yusuf Udu. Iya. Bapak Tawakal. Ibu Sida. Iya. Yastiro. Iga pi kira-kira? Udinnya bunga, bunganya Udin. Udinnya bunga, bunganya Udin. Iya. Kemudian semua-muanya. Ya, mana-mana nah. Oke. Mana-mana nah. Iya. Tanpa kecuali. Dikecualikan, iya. Iya. Oke, oke, Mi. Karena sudah mau masuk waktu duhur ini, maksudnya. Iya, iya, cedde pi, Pak Ustaz. Iya, ku wettunna ga radio, de' naisseng ku tiawa. Iyaro masih dia magatti ladde de' penarati loro bani. Oh, iya ga. Iya. Oke. Oke. Iya, makasih kembali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Ya, terima kasih Pak Ustaz Akah yang kena sekku bolana makkokkoe, tepatnya di Jalan Jenderal Sudirman di. Ya, selamat ki beristirahat. Nah, tajengi naseng wettunna loro idi. Seddi pi naseng uterima. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamba nabaliki parakai adisingenna watakkale, Mbak. Ih, nabaliki parakai adisingenna watakkalewe. Bapak Maji ele Tane Triaja. Maga tembe karebai ele Tane Triaja, Bapak Maji? Mendung ita e. Oh, mendung-mendung te ku ele di, iya. Iya, jakka ele mopi ku tu mai. Aja. Iya. Iya, ele terus, iya, biar siang, iya, tetap ele kuro, iya. Oke, Bapak Maji, purani tainung biso petta atau de' pa to pura manre? Purani, purani. Oh, purani. Iya, oke. Iga pe melo talettu-letturi? Letturi yolo Pak Ustaz Aka. Iya, Ustaz. Terlesi sepole ku Pak Maji. Iya. Aka. Endang RS tadi. Iya, Endang RS, ya. Ibu Cida. Ibu Cida, iya. Bapak Tata. Iya, Bapak Tata tuh kebagian. Engka toi Bapak Haji Muhammad Yusuf. Bapak Haji Muhammad Yusuf Udu, ya. Engka toi Bunda Uha sama Bapak Sape. Iya. Bapak Anca. Iya. Siapa lagi nih? Iga pi Bapak Maji? Haji Iskandar. Bapak Haji Iskandar. Oke. Buat penyiar, terima kasih banyak. Iya, terima kasih banyak toh. Aduh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engkani Pak Maji, iya, penelpon terakhir ko sesi kedua ri acara Nama Panenda. Jadi untuk idi laingnge, sabbaraki, cinapi patterui naseng, asseruntuk ketta ri acara Nama Padenda ri esso idi. Iya, tamaki jolo ku wettunna loroe, nasaba narapini. Jadi untuk idi maneng, sininna parengkalinganna 87 macekke'e enneng, iya, salamaki matu laksanakangngi kewajibanta di sebagai umat Islam, yaitu massempajang loro. Saudagar Iga, tiba saatnya kita memasuki waktu salat duhur untuk wilayah Barru dan sekitarnya. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Sering kita dengar di sebuah masjid atau majelis taklim, sekelompok umat Islam melakukan zikir di siang atau di malam hari dengan alat pengeras suara dan dengan suara yang keras. Padahal di sekitarnya ada orang yang sedang istirahat, sedang sakit, atau ada yang non-muslim. Tentu di antara mereka ada yang merasa terganggu. Berzikir pada hakikatnya adalah untuk kita sendiri, kecuali kalau kita berdakwah. Itu pun harus disampaikan pada waktu yang tepat. Islam adalah agama damai dan sejuk. Karena itu, segala misi dan amaliah pun haruslah memberi kedamaian dan kesejukan kepada masyarakat, termasuk kepada yang non-muslim. Dalam hal zikir, Allah berfirman, "Dan sebutlah nama Tuhanmu dalam hatimu dengan merendahkan diri dan rasa takut, dan dengan tidak mengeraskan suara di waktu pagi dan petang, dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang lalai." 87,6 Iga Radio, radionya saudagar Iga. Assumulalana Iga Radio yang kamana maccalinga kuaro 27 macukka enneng ri acarana naseng mappadenda. Elong sementara yang kalinga makukuhe, engka naseng elonna Yuni Yunianti, makkeddi siddi elonna Rapami Apung, pappoji mona pesangnge denre, iye Ca yang kena seku BTN Cinekko. Weh, ladde'na tu kasi, iu masih hatta sedih mangkalinga elonna. Oh, seandainya naso wisseng memengngi makkeda mappoji balo lipa mo ya. Maitani usampeakki. Tapi sayangna terlambat idi. Ya, terima kasih ya, Ca. Mudah-mudahan naseng elonna purani tengkalinga sibawa madeceng. Nangkani naseng makukuhe tette setia ko 27 pada toha setiata ku sibawa teripoji tadi. Ya, terima kasih. Engka toni denre Yela yang kena sekudata e. Iya. Agaro denre pesanang elonna Yela di. Iya. Terima kasih. Terus, ya, sininna pura tembus di engka denre Pak Maji, iya topa dendero, mega-ega seddi tembus. Iya, engka tena Pak Ustaz Aka, yang kena seku Jantung Kota Baru. Terima kasih Pak Ustaz, engka tattona setia sibawa Iga Radio. Iya, makanja ni ku ipatelui, hasil untuk kita sementara wettu naseng makkokkoe 24 menit isalena tette 12. Ya, kembali kita gunakan dua jalur ini, engka naseng jalur WA, engka toni naseng telepon biasa, idi mai naseng pilei. Iya, engka te denre Kak Endang RS, yang kena sekko Maganjeng. Ya, uterima jolo penelpon biasa idi. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabantuki parakai adisingenna watakkale. Nabantuki parakaiwi adisingenna watakkalewe. Aga tu mai kareba Pak Tawakal yang kena sekko Ya, kasi, karebanna, alhamdulillah, makanja mua. Makanja, kanja mua. Oke, Pak Tawakal. Yang purani ga manre, Pak Tawakal? Alhamdulillah, pura toni. Weh, pura toni di. Iya, iya. Berarti makanja-kanja ni tu pale tasedding. Iba boko-boko tamu ya napaki manre. Manengka? Ba, silalona nak ka Mbak Eca kue. Oh, ke denre Eca ku tu di. Iya. Iya, oh. Dona Mbak Eca silo. Iga na sibawa? Daenna. Oh, sibangi daenna, setiana tu daenna di. Mulo mabbissa motoro nantara to. Wih, matau i kapang kama malai. Oke, Pak Tawakal. Iga melo talettu-letturi Pak Tawakal? Terutama ro na Mama Al silo Mbak Eca. Mama Al, sibawa naseng Eca di, iya. Mama Al. Aga natiwiraki Pak Tawakal? Engka toha nareka kasi ro, tanda mata. Tanda mata. Iya. Engka toha. Jadi ulangi paimeng, terima kasih Kak ku Mama Al, silo Mbak Eca. Iya, iya. Kursi bawa naseng ki Eca di. Katoi bos stasionna. Katoi Bunda Uha silo Bapak Sape. Iya. Katoi Bapak Haji Muhammad Kudu, silo Bu Haji Hamsina. Iya. Katoi Putra Bugis. Oke, Putra Bugis. Terus, Mama igapi? Selfie. Iya. Wak Gola, sibawa Indo Pite. Wak Gola, sibawa naseng Indo Pite. Bapak Maji. Pak Maji. Bapak Tahak Muda, Bapak Tahak Muda. Bunda ini silo Den Naba. Iya. Katoi Pak Udin silo Ibu Bunganya. Ibu Bunga. Katoi Ibu Sida silo Bapak Yahya. Iya. Katoi Bapak Tika silo Mama Tika. Katoi Ibu Reza silo Tuan Takur. Bunda ini silo Den Naba. Iya, paccapurenna. Sini-sininna maringkalingai tanpa terkecuali. Sini-sininna maringkalingai tanpa terkecuali. Iya, terima kasih to. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engkani denre Pak Tawakal yang kena suku kesi e. Iya, terima kasih. Nah, informasi katana semua koko di sementara live kina suku channel YouTube Naiga Radio. Iya, jadi elo ena semua nonton, elo ena semua komen-komen, ya silakan ki lari ke channel YouTube Naiga Radio karena makkokkoe nasengnge sementara live ki di. Iya, telepon WA dulu. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam. Mana kamu apa kurang mencucu sedih? Magai? Iya, makanja ni terakhir. Makanja ni terakhir. Bundana bos sibawa ayahnya bos. Bio Seven, Pak, nabaliki parakai di sini na watakkaleta. Bio Seven. Nabaliki parakai adisingenna watakkalewe. Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkalewe narekko irinungi. Irinungi secara teratur. Iya, irinungi secara teratur di. Apa namo naseng minuki Bio Seven, nakko de'na teratur bateta minungi, de' tentu nabbarakka. Makkoro. Ade, iga naseng iye manelpong he? Bunda Bos. Oh, Bunda Bos. Itu? Pasanganna Ayah Bos. Iya, makkero. Iya, tega, tega makkukku ayana Bos. Ai, lemak jama mabelai. Biasa i doleng ayana makkukku he. De' gaga doleng. Elo-elona dole, puraki sipoji ladde nappa de'si. Kasina. Puraki sipoji ladde nappa de'si. Nappa de'si. Ah, muro. Kada kama ka tu elona ero. Elongange ero puraki de'gaga, de'ga judulna ero, de'ga judulna kada puraki. Kamu nabaca wa ero. Puraki sipoji ladde nappa de'si. Berarti taggala itu ku tengah laleng. Manu ero tereliminasi. Kasina. Ika. Manengka mappakkuro doleng. Puraki sipoji ladde, ade. Elona anu, Daniku, kaka Daniku Basri Ilham. Biasa engka, engka biasa. Iya. Mudah-mudahan makkukkue engka mupi. Jadi, iya, Pak makecca to te penyiar kue, nalai maneng elongnge. Iya. Bunda Bos. Ye. Udaniku di. Iye. Iye, engka mua Basri Ilham atau iga telori? Iyanaro Basri Ilham makanja. Oh, iya, gawasaro makkede uddani labu esso. Tania mah. Nakku, sana ero, iyanaro onna. Nakku labu iya essoe, turutoni uddanie, turutoni tu rindue. Oke, iga mala tareng? Masenga, ritau mabelai. Iya, engka kurumai. Iga mala tareng? Yalangi yolo Ayah Bos. Bi, spesial. Ikala ko dolleng. Nappa yala tela dolle kasi. Kasi na kuru semangat. Kuru pole semangat dolleng. Iya. Terus? Kak Endang. Kak Endang RS, iya. Bapak Maji Kuele. Bapak Maji Kuele, Ustaz Aka. Ustaz Aka. Mama Selfie, Mama Selfie, Mama Rita, Anna Aidil, Anna Aidil, iya. Juliana. Biasa ku Segeri, gero Mira Rahmat. Mira Rahman ku Kalampangi Segeri. Kalampangi, iya. Iya. Alang pale kasi ye, pangapa sekasalemo seddi Salemo baca, na de' gaga jumpa ye, Pak. Oh, de' gaga jumpa ye, Pak, di Pulau Salemo, ye, Pan Saputra. Iya, Kato Yarma ku Sagara. Kato Yarma ku Pulau Sagara. Kato Seribu ku Salemo, iya. Pokokna ya manenna. Ya manenna. Ya manenna. Sininna marengkalinga makkokkoe di, iya. Oke. Maneka alale ta mi ku profil ta de' igaga ya nakro. Kasina. Kasina. Oh, eloki si sendiri di, ku kasi matu ayana, ya. Pada masuk lo, iya. Berarti ya mina setia ya, ku engka ya. Dek ma. Bunda Bos itu setia selalu. Oh, setia selalu, gak dijamin, di. Iya. Hai. Oke, terima kasih. Iya. Terima kasih banyak. Iya, iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih untuk Bunda Bos, dia bersama ayahnya Bos yang sementara saat ini, ya, satu hati tapi tidak apa di, iya, tidak apa kira-kira antara Tani Triaja dengan Cilelang. Oke, terima kasih untuk Anda atas partisipasita ri acara nama padenda ri essoe, malena sengalonna Basri Ilham makkeda uddaniku. Ya, lanjut ki si saudagar, 32 menit isalena tette 12 di. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nabaliki parakai adisingenna watakkale. Nabaliki parakai wi adisingenna watakkalewe. Bapak Tata, aga tu mai kareba ri essoe he, purani ga manre? Alhamdulillah, kareba makanja, de'pa pura manre, Mbak. Ih, de'pa ta pura manre, man. Napecca-pecca mupa jolo. Oh, purapi matu mattelepon, apaki manre, Bapak Tata? Iya, akkoro. Iya, oh, iya ga. Iya. Bapak Tata engka naseng elong kue sare-are naseng elong, pura passadiangekki. Iya, igaro. Atau engka ha elona Bapak Tata melo nangkalinga? Iya, engka to. Elong agaro? Idi mutajeng. Engka pura. Iga memang tatajeng Bapak Tata? Iye. Tello ero menra mabela. Mabela tega. De' menang lisu kampung. Idi utajeng, Bapak Tata iga wasa spesialna untuk iga ro Bapak Tata idi utajeng. Iye. Tateppunni gare asenna wangkalingai. Ndak tuo. Aja to sita palesse Bapak Tata. Dek tu nedding ibohongi kata hati, kalau lain di bibir itu lain di hati Bapak Tata artinya ya. Tais, tais. Iya, taisseng itu membaca. Oh, Deng Baji makkokko he, Deng Baji, Deng Baji. Oh, Deng Baji. Iya, iya, iya. Oh, wissengngi ero ta makkedai lo itare spesial idi utajeng. Iya. Oke, Bapak Tata. Iya. Iga pi? Ero tajumpa-jumpai. Salah ini Mama Haji Yusuf Udu ya. Iya, Bapak Haji Yusuf Udu. Pak Maji. Pak Maji. Iya. Wa Golla sama Indo Wa Golla sibawa Indo Pita, iga pi? Bapak Sapu, Bunda Bapak Sapu, Bunda Uha. Haji Laugi. Bapak Haji Laugi. Putra Keke. Putra Keke. Ya, yang ada di Pulau Salemo. Iga ke Pulau Salemo? Lesi iga senaro. Oh, iya. Epan Saputra. Iya, Epan Saputra. Spesialna idi utaje Bapak Taha iga paccappurenna ye? Iya, paccappurenna, iya manenna tanpa terkecuali. Engka pa seddi-seddi de' tateppui. Tapi teppu jama macai tau. Oh, de' gaga yang mappakutu Bapak Tata nakki jumpa-jumpai mui. Lebih cai bakku de' tarengi lagu. Iya, oh, iya. Iya. Jadi artinya ini cukup saya berterima kasih kepada Mbak Cici karena itu petuanya makkeda sabar, Mbak Tata. Iya. Dan tahan ki banting. Nah, itu yang penting ketawa, ketawa, ketawa. Iya, oke, yang penting hiburannya Bapak Tahadi. Iya, hiburan. Apalagi Bapak Tata kan butuh hiburan. Makanya kalau butuh hiburan ya bersama Iga Radio. Oke, Bapak Tata. Iya, Mbak Cici, iya, betul. Iya, semangat 45, Bapak Tata. Selama janur kuning belum melengkung ya, insya Allah. Iya. Oke, Bapak Tata, terima kasih. Iya, sama-sama. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nappa napo Bapak Maji ya, Masya Allah ya. Ya, terima kasih untuk di Bapak Tata tadi. Ya, selamat ki marengkalinga ri esso ya. Mudah-mudahan sehat ki sibawa keluarga tadi. Dan saudagar, silakan ni rupa telepon ro. Iya. Engkani matu elonna, elonna iga lo labe ye. Iya, oke, upeddengenni jolo Bapak Tata di. Iya, palabe jolo laingngi si ri acarana Mappadenda yang lo naseng tembus ya. Silakan ki. Ya, sementara, ayo tegena tu. Oh, yang jolo. Oh, nakka telepon biasa. Jadi bergiliran makkukkuhe. Diterima si penelpon WA. Iya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naparakai adisingenna seddi watakkale narekko irinungi. Naparakaiwi adisingenna watakkalewe narekko irinungi. Irinungi. Iya, tabbakka tellu sesso sioni siaga tetes ro, Wa Golla? Iye, 15 tetes. Sikaca wae. Iyaro tetes tetti ga? Jadi mani bawa pa tetes compeng, aga compeng itu. Iya. Wa Golla. Tega ki makkokkoe. Compeng ayo, compeng. Iya, sikiang gana ya peserta seddi bang, cowa-cowai. Iya. De' tala makkutana, makkeda gau cocoai. Iya, memang. Iya, cina pelo bicik ki. Oke. Wagola tega ki makku, engkani ku bola ya to kamu pi ku Pulau Salemo. Iya, kam. Hah? Nampa ku Pulau Salemo. Wih, kasih na, igana tu matu bukkangi poleang. Iya, alhamdulillah. Iya. Takiring-kiring tau maneng ki matu mai. Magi na kiring, lokka ki monro ku Salemo. Iya tau. Parellu. Bela aku tu. Idi na kiringaki. Ya. Magi na kiringaki, idi kiringaki. Oh, iya, pakai matu tireki. Oke nih. Iya. Cocok lah, deh, oke. Iya. Magi na bukanna taunna ya. Aindo. Oke, patteruni, assurung tekettari acara nama padenda, iga jumpai. Lao mo pello baja, malum seddi. Elomu waggolla, iga melo tajumpai. Ih, apa bukanmi makanja ku Pulau Salemo, dama bukanna ya. Ya tommi senga-senga. Amma tu asu wargana ya. Oh, wargana ye pang. Iga to pero do pura menre bola, iga senai. Seribu. Retak seribu. Terus iga pi? Ai, mega. Oh, sininna pale koro wargana Salemo. Mega sapa ki biasa tu pulau. Oh, iyami tu nasapa ka wagolla pade ka gaga. Makko tu. Iya, kutana tege aseng Mbak Cica, de gaga daku. Aga lai pa daku de nongoli. Oh, iya ga. Iya, oke, lanjut. Iga melo tajumpa-jumpai. Keona tama-tama lebbi ta Bapak Tata. Iya. Mudah-mudahan sehat selalu. Amin. Anre ki Bapak Tata, aja lalo de tanre. Iya. Aja tamega tanawa-nawa, anre de yolo. Idi mappakkuro, wagolla. Magas ni. Idi. Magas ka iya. Namakkeda Bapak Tata. Iya. Terus? Engka toi. Iga pi? Iya. Iga wae, Bapak Maji. Bapak Maji. Kata Bapak Salam, Bapak Salam, sibawa Ibu Rahmatia. Monconge. Iya. Andrita Magartae. Putra Bugis. Iya. Iya. Kata Bunda ini, sebagai naba. Iya. Katoi Pak Kumis. Iya. Katoi Mama Nadia. Mak Nadia di. Iya, katoi Mama Al, Bapak Al. Iya. Katoi Bapak Tawakal, Clover. Engka toi Iramawa. Katoi Saki, Isagi, sibawa Makna. Zainal, Bapak Anca. Iya, terakhir paccappureng. Terakhir, Indo Piteku. Iya, spesial untuk Indo Pite. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih wagolla ku Magarta e, sibawa Indo Pite macantik edi. Yang kena sekku-sakura makokoe, iya, selamat ki beristirahat. Ya, CDB, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Warahmatullahi wabarakatuh. Nalumba ki, hai. Nabaliki adecengenna watakkaleta. Nabaliki maga. Nabaliki padecengi adecengenna watakkaleta. Nabaliki padecengi parakai adecengenna watakkaleta narekko irinumui. Iya, selamat loro naseng untuk idi Ibu Haji Hamsina di. Iya. Iya. Tega ki makkokkoe Ibu Haji e? Ode bolae, loki lo bottingnge. Oh, lo si lo ka bottingnge tau e di. Iya. Berarti siap-siap ni naseng e pasangangnge he. Iya, de mana lo pasangangnge monro. Oh, kasi na monro mangro bola di. Manrasai. Manrasai Putra Compeng. Oke. Bisa minta lagu, Kak? Lagu naga, Ibu Haji, tallo maneng ni. Kirimkan sakit, neneknya, mamanya. Iya, agar lailonna. Lagunya anakna Pak Bupati. Anakna Pak Bupati Anca Mahendra. Oke. Terus Isaki sibawa makna. Ya, selain Iya, lanjut pale. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Parakaya decengenna watakkaletta anu saudagar, kalau minungi. Narekko irinumui di, iya, nabalikki parakaiwi adisingenna. Rajin minung. Oh, iya ga. Iya. Iga tu mai, saudagar. Issenni tu. Issenni naseng, issenni. Iyaro naseng spesial idi utajeng, issenni. Windo bapak ta, tak sedih. Main rahasia-rahasia to, tomatoae. Issenni naseng. Bagaimana? Iya, di, iya. Engka seddi perkembanganna Bapak Tata macce ku Iga Radio. Pertama dulu Bunda Gina, Bunda Ira Mawar. Bunda Ira Mawar. Pokoknya tenang, Bunda. Ada pensiunan Bunda Ira. Ada pensiunan. Terus iga pi? Tania tu makkeda Bapak Hidi tu. Terus iga si? Naba denda ama ka matu siruntu ka. Iga surai Bapak Tata. Iya. Terus? Kedua, Ella. Ella. Iya, Ella, iya. Irfan Saputra. Yo, iya ga. Salemo. Pulau Salemo. Iya. Terus ada ini mantan guru kita ini, Bapak Tatan tadi. Iya. Sehat selalu, Pak Tata, semangat. Semangat, Bapak Tata. Oke. Terus iga pi Bapak Haji? Bapak tadi macenningnge supaya Indota Malunra. Iya, Malunra, Wak Gola, pastinna itu. Terus ada Kak Endang Reis. Terus ada Bapak Ustaz kita, Ustaz Aka. Iya. Terus ada J Pagi. Iya. Terus ada Pak Farhan. Farhan. Mama Yana. Iya. Ada Nanda Wana, Wana, Bapak Tika di Lapai, Bapak Tika, Mama Tika, Bapak Al, Mama Al, iya, ada Zaki, Mama Zaki, ada, iya, mamanya Nadia, ada Mama Selfie, Mama Selfie. Terus ada Bunda Wa, Bapak Sape, iya, terus ada Bundi dan Poci. Yang ada terakhir. Putra Bugis. Putra Bugis. Iya. Oke. Ada Bunda Mira Rahman. Bunda Mira Rahman, di. Semua-semuanya tidak terkecuali. Selamat siang, oke. Iya, iya. Makasih, penyiar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, makasih kembali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engkana se Bapak Haji Yusuf Udu sibawa Ibu Haji Hamsina di. Iya, panelpon naseng terakhir di sesi ketiga. Makanjani Saudagar, tiana masenge. Iya, nappa matu engkana se Basri Ilham makkedai, "Udaniko." Selamat manengki marengkalinga, terutama iya nappa runtu'i channel na Iga Radio di, ya, terutama untuk channel YouTube na ya, engkaki makkokko live e. Di bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat Bio Seven. Untuk saat ini saya sedang bersama dengan salah satu pengguna Bio Seven. Nah, nama Bapak siapa? Pak Majid. Bapak Majid tinggal di mana dan umurnya berapa? Di Pasar Ele, umurnya 66 tahun. Ya, jadi mungkin bisa diceritakan sedikit keluhanta dulu sebelum kita mengkonsumsi Bio Seven. Wah, dulu saya itu kena penyakit maag, lambung, kena tekanan darah tinggi, kolesterol, asam urat. Pokoknya macam-macam penyakit yang kena saya pada waktu itu. Dan waktu itu berobat ke mana saja itu atau periksa di mana ki? Oh, keliling, di puskesmas, di rumah sakit. Pokoknya semua praktek di Barru itu kudatangi semua, tapi sama sekali tidak ada perubahan. Ya, jadi di mana kita tahu itu tentang Bio Seven? Nah, kalau Bio Seven itu taunya di Iga Radio di Bungi. Setelah saya dengar itu, ya saya cepat-cepat minta di sana. Alhamdulillah, anak-anak itu sering kali mengantarkan sama saya. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak sama anak-anak karena dia bisa antarkan saya di sini. Karena saya, pernyataan saya ini kabur. Ya, setelah saya konsumsi Bio Seven ini, alhamdulillah agak ada perubahan sedikit demi sedikit rasanya. Berapa kali kita minum itu Bio Seven ta? Pertama itu tiga kali satu hari, pagi, tengah hari, sama mau tidur. Sekarang ini saya kurangi, pagi sama sore, itu aja. Botol keberapa itu baru kita rasakan ada khasiat dari Bio Seven? Ya, rasanya dari botol kedua. Mungkin ada sedikit pesan kepada pendengar yang belum pernah mengkonsumsi Bio Seven, Bapak Majid. Begini, ibunya itu ada itu di belakang, di kakinya, di apa, dekat lututnya itu benjol. Saya kasih tahu, minum Bio Seven, coba-coba. Pertama dia tidak percaya. Jadi dia dikasih tahu di dokter, ini ndak dioperasi, Ibu. Jadi saya coba-coba belikan Bio Seven, ternyata benjolannya itu agak kurang sudah sekarang. Jadi sekarang sudah bisa sembahyang. Jadi alhamdulillah, Bio Seven ini sangat bermanfaat. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Oke, semula Iga Radio ya. Wettunna makkokkoe 54 menit isalaina tette 12. Iya, purana seddi denre engkalinga elonna di Yuliani T makkeda agaro denre. Ya, yang jelasna elonna purani yangkalinga, Teana Massenge napesangnge denre Kak Endang RS yang kena sekko Magganjeng. Terima kasih Kak Endang. Iya, sibawa naseng, engka toni denre Bunda Bos, engka toni igapi, Bapak Haji Yusuf Udu bersama Ibu Haji Hamsina, engka toni naseng Bapak Tata, terus igapi pokoknya yang manenna purai labeddi. Ya, terima kasih maneng naseng untuk idi. Saudagar, terima jolo telepon biasa di, apa denre panasa kasi ya. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Halo, penelepon biasa, Bio Seven. Halo? Pattette telepon biasa, Bio Seven. Ai, degaga sadana, iya. Terpaksa dalle'na nasu penelepon WA. Iya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Membantu dan memelihara daya tahan tubuh. Salai. Nabaliki parakai adisingenna watakkaleta. Nabaliki parakaiwi adisingenna watakkaleta, Ibuna Resa. Iya, tegaki makkokkoe? Iye, engka ku Pandangnge. Oh, engkaki ku Pandangnge. Maga tu mai karebae? Iye. Iye, alhamdulillah, madeceng-deceng mua. Makanja-kanja mua di. Iya, alhamdulillah, iya. Sukkuruki mappoji aku makanja-kanja mua karebata. Engkani ga Tuan Takur? Iye, de'pi gaga. Oh, de'pi gaga di. Iya, berarti de'pa tu pale tapura manre. Iya, betul, iya, betul, iya. Pramman. Kasi setiana. Oke. Tatajeng yang kenangka, iya, iya. Iga melo tajumpa-jumpa idi? Oh, uhui, iya, Resa. Ya. Ya, bener-bener lagu ede orang. De' taga. Selalu paseddingi. Selalu ta pasedding. De' wangkalinga maneng, keda. Oh, iya, ndak matinro ele, iya. Tapi manyameng metta tu tinro ku tette-tette siku iro denre. Iya, masekka tomma iya, ku mata ma tette seddi ka iya, wala yolona loroe. Matinro. Iya. Ibu Resta, sininna iyaro pura maneng denre tama. Ibu Reza? Halo? Halo? Iya, iya manenna pura tama, di? Iya, iya maneng-manenna napa majajaring aku kasi. Iya, iya, kasi syukur ki. Iya. Iya, yang penting kena kasi masadda cedde. Iya, engkani rekeng mapparengkalingangi sadda kanja'na, makkeda engka tona he, Deng Baji e, engka tona he, saudagar e. Iya. Iya. Iya, iya. Kuniro e, Bapak. Iya, iya. Bapak Haji. Iya. Sompeng na pale dia, bayana ro. Iya, naro. Iya, naro bawa spesial. Heeh. Oke mi. Iya, maneng-manenna ri. Iya, iya, iya. Kecualikan. Oke. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk idi Ibu Resa, atas engka tato naseng berpartisipasi ri esso ye, sibawa naseng Tuan Takurna engka toni naseng I Resa. Saudagar, ubaca jolo siddi komen tama di melalui channel YouTube na Iga Radio. Magiro na cedde mi berkomentar. Iya, Pak, silalona we live tau e. Pura mani loro nappa engka live e. Jadi wah, makkura penonton, makkura to makkomeng. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Engkana Sejaja Mulyadi Muslimin Mulyadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Deng Baji, Malaysia hadir. Oke, terima kasih untuk Malaysia hadir di. Iya, selamat ki naseng malengkalinga, selamat toki naseng manontong. Iya, makkutoro pengen nasi yang kena semua nonton makkokkoe. Iya. Eloni nasiaga nasaba cedde mani wettunna di. Iya, malo dampeng naseng Deng Baji ku telati naseng. Iya, telati maga live ku channel YouTube na Iga Radio. Oke, lanjut ki si. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai disingenna watakkalewe. Nabaliki parakaiwi hadisingenna watakkalewe, Ibu Cida yang ke ku BTN Namaro. Iya, siruntu sikiri essoe, iga melo tajumpai. Ya, tiga elo tu. Oh, engka, maneng ka de' gaga. Engka. Iga melo taletturi, Ibu Cida? Iyaro nalabe e. Iya. Silalone pasedding. Iya. Acapa ko toli matinro mele. Iya. Terus, iga pi? Engka toi Bapak Tata. Bapak Tata, iya. Halo, Bapak Tata. Awwa, jama-jama seddi Bapak Tata situ. Iya, iya. Oke, terus? Engka toi, iya, Bapak Haji Yusuf Yudum. Dek, iya, kan, iya. Mengerakka, dan siapa, Kak? Iya, iya, iya. Gaga. Engka toi Bunda ta cantik e, Bunda Uha, Bapak Bunda Uha, sibawa Bapak siapa? Bunda Eni. Iya. Yang manenna kapang di Bu Cida, apa, cedde mana wettu e? Iya, iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih untuk Ibu Cida. Iya, siddi pi naseng panelpon sebagai patete telepon paling kaddi monri di, iya, melalui telepon WA. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabaliki parakai sininna adecengenna watakkalewe. Nabaliki parakai sininna adisingenna watakkalewe. Iya, selamat loro naseng teaki pole na terlambat ki. Monro ki mattoja-toja ro. Oh, iya, Indo. Iya, monro ki mattoja-toja di. Iya, iya, Pak. Oke mi pale ku monro ki mattoja-tojang. Iga maneng melo taletturi nasaba tette 1 ni. Iya, palettu selle-selleku ko Ibu Cida onna lagu e. Ibu Cida, ya. Kak Ina Lato e. Bunda Uha. Iya. Sibawa pasanganna. Bapak Sape. Bapak Sape, Taji Nur. Iya. Ela. Iya. Bapak Taha Muda. Haji Anis, Ambo Iga. Iya. Iya ga? Salah. Haji Anis, Haji Waliana, pasanganna Ambo Iga. Iya. Isaki, sikolana Pancana, Bapak Ali yang lagi lewat. Wih, halo, Bos. Bapak Al lagi lewat. Oke. Iya, manenna di? Bapak Asi banyak mana-manenna napa ya, Pak Maseke sedding elo lo WC wewe ban moe penyiar e. Iya, tette seddi. Iyo. Oke. Semua-semuanya tanpa terkecuali. Mana-manenna tanpa terkecuali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, di. Oke, Mama Saki, cappu ni wettunna saudagar lo niagai. Iya, buah temmaka cenning, tapi pakkodo de nakadapi. Jadi ya, makkoniro. Itu tu ni acara Naseng Mappadendang ri essoe. Sementara elo naseng ya mangoloe. Tengkalinga engka naseng Basri Ilham makkedai, "Oh, daniku napesangnge denre Bunda Bos ya, spesial katanya ayahnya Bos." Oke, na lagu terakhir e matu Anco Mahendra, makkeda anakna Pak Bupati, na request ada Ibu Haja Hamsina, spesial langsung untuk Isaki dan keluarganya. Iya, saudagar, iya, untuk ri essoe, ri essona naseng asenne tanggal 23 ri uleng Agustus tahun 2021. Iya, Daeng Baji, pura mewaki sipulio sipurennu ri laleng acarana Mappadendang, mello terima kasih maneng. Engka ta maneng kesempatan ta hadir ro-roaki acara ye. Apa de namaro aku de maneng ki gaga saudagar. Tapi ku kana sekasi ada tassalana Daeng Baji taddampengi maraja di. Aja tasimpangi nasekuatita. Iya, isaliweng ni tataro. Apa makku taupi ha. Hai. Oke, selamat maneng marengkalinga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudagar. Tarana pesse. bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. Bio Seven promo Merdeka. Merdeka. Di bulan Agustus ini, Bio Seven ada promo Merdeka. Beli dua botol Bio Seven langsung dapat satu undian hadiah. Dapatkan hadiah kompor gas, setrika, radio, payung, baju, sabun deterjen, alat rumah tangga, dan lain-lain. Promo ini berlaku hanya di Studio Iga Radio Barru. Promo Bio Seven Merdeka berlaku dari tanggal 1 sampai dengan 31 Agustus 2021. Jangan lewatkan promo Bio Seven Merdeka. Magi we Tuan Sangki. Aduh, mani kuita tu, mattapi temmattapi mani ko. Anu, Bapak nasedding usarai, jama-jamang he, Pak, de' iga na yoli matu jokkangki mappada e. Aja mettona na jokka mappada tau e, masekkena yaseng makkukui undangan. Iya maneng na tua iya de' wisseng kiseng undangan aga mani. Jolo pa uli yolo anu rewe roi. Bacau, maya Cina yolo. Iya, Om. Magaki? Tegi ro masuru muki yasengnge undangan. Maneng kayuki, Om. Na de' mayuki undangangnge. Yagi pale, ko de' nayuki. Engkana percetakanna, Om. Tegani ka makkurodo? Engka ku percetakan Iga Print. Oh, ko tegi monre ro Iga Print? Ku hubungi, Om. Ya, ya, ko mane pa Baco asur mai burna pale. Leppe pi pale botting, Om. Ulo meburuki. Iga lo meburu leppe ni. Leppe pi botting. Iyo, na de'. Iga Print melayani cetak undangan dengan berbagai model yang kita inginkan dan harganya bersahabat. Engkani undangan tau mete puni. Magatti to di. Iya, terima kasih banyak pale na. Waja i jolo. Iwaja paga pale yolo. Patterukeni pe tamatan tamu ro. Pakkoro tu napatinro doina, suro teddui. Tunggu apa lagi? Hubungi Iga Print di Jalan Semangka, Bungilala Bata, Kecamatan Tanete Rilau, Kabupaten Barru, atau Studio Iga Radio. Kontak person di 0813 5509 8880. Nikmatnya hidup bisa kita rasakan jika kita sehat. Begitu yang sekarang dirasakan oleh Bapak Muhammad Rukman Arif. Berkat rutin mengkonsumsi Bio Seven, keluhan pada ulu hati dan lambungnya pun sirna. Sekarang beliau sehat kembali dan bisa merasakan nikmatnya hidup ini. Iya, sahabat sehat Bio Seven, saat ini saya bersama dengan salah seorang pengguna dari Bio Seven yang saat ini mengalami beberapa perubahan atas kondisi sakit yang diderita. Baik, langsung saja kita akan berbincang dengan bapak yang bersangkutan. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ya, nama ta siapa? Muhammad Rukman Arif. Alamat saya di Caile. Umur berapa? Umur saya sekarang sudah 54. 54 tahun. Sebelum konsumsi Bio Seven, apa yang diderita sebelumnya, Pak? Sebelum saya konsumsi Bio Seven, keluhan saya ulu hati sama lambung. Sekarang syukur alhamdulillah saya konsumsi Bio Seven, penyakit saya ya syukur alhamdulillah sudah penyembuhan dan istilahnya tidur, makan, enak semua. Berapa botol kita minum Bio Seven itu? Baru masuk dua botol sekarang. Iya, masuk dua botol tapi sudah ada perubahan, Pak di. Syukur alhamdulillah, perubahan sudah banyak sekali. Kalau sering ke dokter itu, Pak, sering-sering tidak ada perubahan. Syukur alhamdulillah saya minum Bio Seven konsumsi, syukur alhamdulillah. Jadi konsumsi Bio Seven sama ibu? Sama ibu. Ibu sudah sehat juga, jantung sudah stabil semua. Syukur alhamdulillah, berkahnya Bio Seven. Di mana kita dengar Bio Seven itu, Pak? Sebelum saya minum ini, saya dengar di radio, saya dengar itu, saya perhatikan banyak sekali informasi-informasi. Setelah saya pelajari, saya juga konsumsi, syukur alhamdulillah banyak perubahan. Banyak perubahan. Ya, jadi apa nih yang ingin disampaikan kepada pendengar yang belum percaya akan manfaat dari Bio Seven ini, Pak? Jadi, yang pendengar di luar mendengar radio, tolong dikonsumsikan itu Bio Seven. Karena saya rasakan sendiri selama saya konsumsi, syukur alhamdulillah. Jadi, yang belum konsumsi Bio Seven, tolong dibelikan Bio Seven. Jangan pikir harga. Sekarang kita pikir masalah kesehatan. Sehat itu adalah nikmat, adalah rezeki. Baik, terima kasih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nikmatnya hidup Anda bisa rasakan jika Anda selalu menjaga kesehatan dengan rutin mengkonsumsi Bio Seven. Segera dapatkan Bio Seven di radio kesayangan Anda ini atau ke gerai sehat, apotik, dan toko obat terdekat di wilayah Anda. Untuk info dan konsultasi, Anda dapat menghubungi call center Bio Seven di nomor 0812 2323 5544, 0812 2323 5544. Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Nasesseniro alena, ambo'na canrikku, nasengnga'ro tau peddi, tuli macempai tappana. Rekko engkaka ri bolana, tuli mattuddukko jokkai. Rekko loka bolana, tuli massapedama, sularakku sape-sape, mattamussani indo'na, sularakku sape-sape, mattamussani ambo'na. Engkana nengka wettu naruntuka mangoto sedang, nagalulluni matanna, nasengngi sala pakkita. Lisuni lao bolana, natanaini ana'na, niga otoni nra canrimmu, capakko muassoko. Mappebalini ana'na, issengngi cedde ambo, missemmoga canrikku, ana'na Pak Bupati. Rekko loka bolana, tuli massapeda.